Kanpak sumak kushikuyka hatun kushikuymari. Kanpak sumak kushikuyka hatun kushikuymari. Ina shamushkaka. Kay watapami wawakutaka padrinopa apachimunajun. Padrino. Tukushpa watapa apachi. Padre o padre Watapa. Chayka mayka chay iglesia chay 24 tiyana misa chaypi ña mayka chaykari ña apa Shuk ladokunapimari villachiwashka shuk kumbashina purinka chay Santa Bertamanta padrino wawakupa tukushka wawakuta apanka wasiman wasiman apashpaka shina misakuman apanka shina misa ashta wawakuta apanchik. Pero kay evaluacionpi imashaka shuk yachana kankichik. Evaluación. Kunan kay rurashkataka chaypimi yachana. Sí, alli.